La caña de sobrevivencia, miren, aquí tenemos una, ya capturamos una mojarrita. Con 10 de estas ya hacemos una pequeña fritanga. Ahí está, si gustan pues pueden adquirir una de estas. Miren qué chula que está. El riel es un 5.5 y línea de 3 libras, y la cañita pues tiene como 1,5 pies de distancia y listo.